Ódýrasta gistingin á þjóðhátíð er klárlega dauðagámurinn. Og hérna í Eyjum kalla menn nefnilega spaða, spaða og skít, skít. Þegar þið skrifa bara dauðagámurinn með stóru D. Hugsanlega er þetta hann, hugsanlega ekki. En ef mönnum er sama það að gista í herbyggi með fólki sem hefur kannski aðeins dritað á sig, þá er þetta upplagt. Svo reyndar lendir maður í því að vera settur í dauðagámurinn, þá reiknaði með að manni sé skít sama hvort sem er. Höldum áfram. Veljum eitthvað, ég vil ekki standa hérna í dauðagáminum lengur. Það er ógeðsleg fílið hérna.